Teman-teman, aku mau lihat burung. Ini nampak. Nampak ingat burung. Nampak. Nu jalan. Ditebani operasi warsarana atau operasi biaruan dari saya belit. Itu kadu nih. Lamun katarak semeton jari saru sumberaan saru lemak lagu ketutupan dari mata untuk meleng ketiga aja ane keongok lete jadi tetesan balik mami yang itu 4-5 orang tes namun sekedar saru biasa 5 detik 5 menit tiga berubah tiga penyermin kemarin tiga selain tidak tiga yang sedang pemalam visi tiga aja jauhan desa aneh-aneh nih kan campur nyoba mangkin lalu pisang saru waning darah arah dua-dua lebih katarak itu le penentang lamun bibit ya bongkar lihat burung arah para santan subur para air pijamnya itu para subur ini asli masa bersegel lagu tiga awas macam-macam pun salah andang nih salah andang besar lamun itu aja lagunya aja dia mahal burung enggak dapat 10, 15, 20 ribu di karo belah haji tiga lagu tempe dengan beli ya ampun denek mantes cuma coba si pribadi temesak itu nanti nah ini lalu namun katara misalnya di jengge namun saru banyak burungnya lah di jengge megang lagi rasa minta tolong di jengge aku dulu di jengge biar ambil melek deh mereka baru datang panas kalau lesen tak bisa ambil melek deh panas tahu kuat malam namun ada juga kubak kompor naik bak bergantung bertujang boros-boros itu lain lampat tuh engat deh nampak jodoh engat nampak terus awak terbayang was-was jalankan ibadah ni saja main mikir dengan rasa solat anu lamun masalah belanja jauh tapi cerita terus tuh batu tiap sak ni ke awan sak lain nampak tak tahu nyalahan pedong tomengan sukses jadi sebedong tomengan kita tahu melek itu langsung sebelum tahu pelai tak kebeng rasa ni saya itu selaku tegawe tokol monek kurang inang kurang tak terpelek kurang inang ganjang minuman bersoda berwarna berkapi duduk duduk motor mobil kurang tak terpelek tak turun dan rasa ini dari 2, 4, 6 tarik balu dengan 2, 4, 6 kali 6 dengan 3 macam pelangan sudah sedung dipotong ini sambil ringkas dulu semeton dia main kalau tidak bisa kuih petis semangki dia main kalau tidak petokol turus ruku sujud entah demara helikopter kesasar dia main tidak tolong arah entah kawak di Indonesia entah pikiran pojok tenaga kenapa sirkulasi darah lancar sistem metabolisme normal apapun apa si mam nu tidak akan jadi sel darah merah apa si mam apapun yang bisa kunci akan jadi sel darah putih secara baik bisa sampai melek tu ini sial apa danu ada barasan muda menara honor mam marah mam nu duit darah arak 20.000 kamu begitu sakit dan sakit itu mampu dari anjuran dianjurkan mana ya yang darah burung ni ambil melek tu sial no tak mami mende bertanggung teringat si manusia namun dua pegang dengan pegang saling balik bergerombang ada sudah itu baru tadi jadi ingat-ingat si mam no burung
Namun nenek bapak pengantin beri sumber benih, mungkin tanda-tanda dengan nenek batu karang. Olah deh. Dengan terus karang. Olah nara. Atas nu di mele nu. Dia sama. Nah ini soal rendah. Dua kereta, dua sehari, dua semalam. Nyampe di Panjang telur. Nah, kalau kau terus ya, terus coba, aneh. Kamu dapat nyoba, 20.000, 20.000, kalau second terus, coba aneh, coba. Karena main, guntingnya baru, ini guntingnya nolak, nyoba di rumah. Dengan terus terlintas gitu pak, yang keluar terlintas, pendek parang dan sombong, pendek parang dan bapak peluit, ini dan ganggu nyoba hari. Aneh beli aneh, dia beli burung. Hah? Ndek deh. Ndek kepeng deh. Nggak kepeng deh. Hah? Aneh beli aneh. Ndek dia beli burung. Agak dukar, sak ke, sak dirang panas ke, sak dirang sini berene, sak dirang keras kenegok, sak lancar si kemene, sak keren mene ke malam. Nah, dia tak ada kan? Aneh kapal ni aneh sudah, aneh. Boleh jauh ke Bali, kapal-kapal dia ada setengah dua, boleh. Nah, baru si kacang merasuk bawa letak tu banyak kunci. Ndek dia beli. Sebaju jadi mau. Hah? Ndek dia beli burung. Bapak Pani. Bapak Pani. Nggak kepeng deh. Mai bercakap seperti. Ya, sambil menyoba sebentar mai. Arah menyongkat. Tapi walau sebentar. Kasihan terang, sama yang terus Udah dulu ya. Teman-teman. Bye. Assalamualaikum. Ini Anda. Assalamualaikum.